Yesu nashimwe. Amina. Ndabaramukije amahoro y'Imana. Natwe turakuramukije. Wewe waratubwiye izina ejo bundi ariko hano turabasaza twaragiye bagiye. Ni Oakley. Oh, Kelly Oakley. Kelly Oakley. Kelly Oakley, yeah. Okay. Ashante, turanezerewe no kukwakira hagati yacu. Ko amen. Yesu ashimwe kandi. Amina. Murakomeye. Turashima Imana. Ego. Aho ni sawa. Sawa. Murakoze. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nanje ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amen. Karibu Pio. Yesu abezagire. Amen. Nubwo mwadusengeye mu turamutsa. Muramutse shengero. Nanjye ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Yego. Aje mva mu gihugu cy'u Burundi. Okay. Yesu abezagire. Lina tubwira amakuru y'ivize. Nautiniye. Ego, Yesu ashimwe cyane. Amen. Mwese turaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Turakomeye, turashima Imana. Ego. Karibu confiance nakubonye nawe ubereye vize kandi musa neza. Ego. Turamutse. Ego. Niyo turi. Okay. Yesu aguhezagire. Amen. Ndabaramukije mwese amahoro y'Imana bane nawe. Amen. Ndazi bikesha nkaho bifuza kumbona. Ego. Niho turi dina turi kumwe. Okay. Nuko muhezagirwa. Okay. Urakoze. Karibu reka twakire Alex na Chantal bamari kumwe iminsi yose. Chantal no munsi nova utavuze. Muturamutse murafize mikoro yugaye. Turamukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mazina yanjye Ndayize Alex, turi kumwe na madame, tukaba turi Noise. Yesu abezagire. Amen. Navuze ko atavuze naturamutse nawe. Hariho abadamu. Hariho Dina, hariho Yvette, hariho Mireille, hariho Odette, ariko hariho n'abandi. Madame wanje no munsi ya izamu ntari hangaha, ariko hari na Madame Veronique nawe nyene yari yafashe urugendo sinzi ko yamaze kugaruka. Abitwa ba Flora na ba Jane ni benshi. Ni benshi. Urumva rero ntibibaze ngo okay. Karibu turamutse rero n'umudamu ari burume. Ndabagombiye mu izina rya Yesu. Amen. Amazina nitwa Niyomukiza Chantal. Yesu abaha umugisha. Murakoze. Namuhezagirwe. Karibu ndabona. Karibu kurikira. Ndabona uri hafi ari Jean-Luc. Yesu nashimwe. Amen. Aya ndabagumbiriye mu izina rya Yesu Kristo. Koze Yesu nashimwe. Namwe karibu Alex munyarutse ubu tukataravuga ce mutangana.
No, Alex yavuze, hasigaye Yvette na Odette. Yesu ashimwe. Amen. Nanjye ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amen. Yesu awezagire. Ni Fabrice. Ego. Ashante. Idiama ari he? Ari hano. Yesu nashimwe cyane. Nawe ntava atavuze. Yesu nashimwe cyane. Amen. Amen. Nanjye ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Karibu Yesu aguhezagire. Amen. Chantal yababonye, Nadina yababonye. Karibu Nkunzimana Alfred. Mikoro yawe yari yugaye gutangura, ni ukuvuga ntibyashobotse ko tukumva. Yesu nashimwe. Amina. Nanjye ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amen. Uhezagirwe. Karibu. Murakoze. Yvette, nanga problem, wamubwira problem ya mikoro niko wavuze. Ariko mwene data Odette ari prête, ashobora kuturamutsa. Ayishimwe. Amen. Karibu. Yesu. Amen. Okay. Mwene data Yvette ushobora kuvuga, tuvugishe, ariko yatubwiye ko mikoro yiwe imenga iteye ikibazo. Okay. Rero dufite akanyamuneza ko kubakira. Ejo nari nagiye mu Bubirigi, hariho hari abantu babatijwe. Mu babatijwe harimo mbega two bita abadive canke abakroasi canke ababosniyake canke barimwo, kandi naranezerewe no kuhaba kuko byagaragariye yuko uwo muntu amaze kubona experience canke ibyo yaciyemwo muri Bosni no muri urwo rugendo rwose byamugarukanye ku Mana. Rero rijya n'ishuri mwaciyemo. Okay, karibu. Brother Minta, we are proceeding to greet everyone, and now we are done. We will continue with the word of God. I hope Justin will try to translate. Would you have a short word to tell the church? Here we are the church. Understand? Sorry, Pastor. Can you repeat again? Would you have a very short word to tell the church by greeting, let's say? Oh, okay. Yeah. My name is Mintang. I am from Burma, Myanmar. Nowhere. I will translate. Jewe nitwa Minta, mva muri Burma. Yeah, I am a theologian and I'm teaching in theological college before. Nize theology, narimaze iminsi niyo nahora nigisha imbere yo kuza ngaha. Yeah, and military took over the power in Burma in the last 2021. Then I left my job. Mu mwaka wa 2021 abasoda barafashe ubutegetsi muri iwacu, hanyuma ndaheba akazi. Yeah, then I moved to Thailand and I studied there. I'm doing research on Burma issue. Ati naciye mpunga. Where did you went after you left your country? Sorry.
Yeah, I moved to Thailand and I'm doing research on Myanmar issue, Burma issue. Ati nahungiye mu gihugu ca Thailand none ubu ndiko ndagira ubushakashatsi za recherche ku kibazo ca Birmania. Yeah, then I came to Zurich University. I present about the issue of Burma in international conference. Naraje muri Zurich narapresence ibibazo bijanye na Birmania. Yeah, then I came here in Germany and being here with your own friends and my friend, and here together we are here. As I'm very happy to see them and to be with you all. And I belong to Christian Church of Baptist Church. Ati jewe ndi uwo mu ishengero rya Baptiste navuye ubwa mbere yavuze ko yaje muri Zurich hanyuma rero yaza ngaha ubu rero ari kumwe n'abagenzi biwe ngaho aranezerewe ati rero acha tubwira ishengero arimo. Thank you very much. We welcome you again. We enjoy to have you and we will come to share the word of God the next time. Yeah, thank you. Murantunga kirakwiye kugira ngo umuntu asaba amazi rero nagenda basabe bene data bari hariya munchene bamaze kutubwira ko bafise uturirimbo tubiri dukurikirana nta na interview kuba haba muce muturirimba mwene data Terese yabimenyesheje hanyuma n'ubundi afisa kandi karirimbo nubwo nabajije ni kumburenga amaza mumaze kuja mu byo kwitegura nawe arashobora kunyandikira ha muri noze ntarinze kumusika izina ko ndabona ko hari abantu bafise ingabire nyinshi zo guhimbaza Imana kandi mwarumvise yuko ba Petero na Silasi ni Paulo na Silasi bariko bararirimba imigozi iracikagurika n'imyango iruguruka ya Kristo. Karibu rero Yesu abahezagire. Amen. Abera banezererwa izina rya Yesu ribamara imibabaro irabatsinyura umutima ukomeretse niryo riwukiza ushonje rirawuhaza riruhurushe ushonje rirawuhaza riruhurushe niryo nkizo yanjye nziza ihora inkingira n'urutare n'ubagabwo inzu yanjye nirwo n'urutare n'ubagabwo inzu yanjye nirwe ni wewe wanyitangiye uri umwami wanjye uri umwungera ndagira n'umukunzi nkunda uri umwungera ndagira n'umukunzi nkunda ni wewe bugingo bwanjye kuri wewe niho nanguranirwa niruka niwe ushitsayo nanguranirwa niruka niwe ushitsayo ndiko ndasenga wemere
ishimwe ngushima naona babasha kuvuga ibikubereye naona babasha kuvuga sishobora kugushima uko bibereye ariko sije mw'ijuru bizoshobokera ariko sije mw'ijuru bizoshobokera nirorereye uwo munsi nzora ngushima nzoremesha n'iryo zina ninagera gupfa nzoremesha n'iryo zina ninagera gupfa. Hallelujah. ubugingo bwanje bwahindutse ukundi Yesu aho yangerera umuco washyitse mu mutima wanje Yesu aho yangereramo Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Haleluya ndanezerewe ndashima Yesu yangereyemo naretse gukeze rano kuzimira Yesu aho yangereramo ibyaha rakuweho rwose Yesu aho yangereramo Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Haleluya ndanezerewe ndashima Yesu yangereyemo noneho mfise zigiro nizeye Yesu yangereyemo kondongowe munzira sintekeranya Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Haleluya ndanezerewe ndashima Yesu yangereyemo sinyamugonga urupfu ndi kumwe na Yesu angereyemo kuko mbona ibiri by'umurwa wera wa Yesu angereyemo Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Haleluya ndanezerewe ndashima
Yesu yangereyemo singombya kuba nakuru wo mugwa na Yesu angereyemo nikubw'ivyo nzokwa mandirimba shima Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Haleluya ndanezerewe ndashima Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Yesu yangereyemo Haleluya ndanezerewe ndashima Yesu yangereyemo Amen. Mukiza nsesanye ibyo nkora byose werekanye uko ndi kose ibyo tukonari sesuye umutima wanje niwe ushobora kugaragaza ibwina muriho umubikata inzigo imye umutikatse uzi nukwicaha menya ibyo niyumvira n'ingabo yanje n'ibitamugiza ibyo nzakariye ugutira kandi uncure inkamba zibemo uminuri cawe urukoresha none kubisibe bishurira se yukwibana ukunda rubuza kagero menya ibyo niyumvira n'imigabo yanje ibyo nzakariye ugutira kandi uncure inamba zibemo uminuri cuma cawe urukoresha none kubisibe
mishurira rwose y'ukwimana ruza akagero. Yesu abaho umugisha cyane. Amen. Yesu abahezagire. Satani Amen. yagwanije ururirimbo ariko amajambo arimwo reka tusubire tuyasome ku batashoboye kubumva batari bafite igitabo. Avuga ngo mukiza nsesa ngumenye ibyo nkora byose werekana uko ndi kose ntifata uko ntari. Sesa uyu mutima wanje ni wewe ushobora kugaragaza ibyikinze ibwina muri wo. Amen. Umurika ahatabona aho inzigo yimye, umutima ukangutse uzinukwa icaha. Amen. Umutima ukangutse uzinukwa icaha. Menya ibyo niyumvira n'imigabo yanje n'ibimbamwo binyanduza ibyo njakariye. Mvugutira kandi unjure inkamba zimvemwo, umpindura icuma cawe uhora ukoresha. None nkwikubise imbere mishurira rwose yuko Imana ari rukundo rubuze akagero. Nayo majambo meza bene data baturirimbiye. Yesu abahezagire. Amen. Amen. Ego Yesu Karibu. Ego. Yesu ashimwe. Amen. Ayo n'iyindi nari numva mu mutima. Ni 115. 115. Ego. Iravuga umuntu aronse inshuti nziza. Nziza cane yarangize ntahisi yafatishije umugozi niyo rukundo rwayo nkundizo izangiza imbere ukiza duwiwe na wenji gushitsi ibihe byose sincuti nziza cyane yanikuza mugi nawe anyiraye no shinga icyuma kubintu byanje byose ibyanje nanje uganje nibyo ubwiza wanje sincuti nziza cyane n'inubisha bwose nzira ndiko ndaja mw'ijuru Umwanzi wanje